Bonjour à tous, dans cette vidéo nous allons voir comment effectuer dans OpenRefine ce que l'on appelle un fuzzy matching. Le principe est très simple à comprendre. Vous voyez cette colonne, elle contient des noms de villes belges, françaises ou d'ailleurs. Le problème c'est que ces noms sont écrits n'importe comment. Paris est écrit sans S, Strasbourg sans R et sans G à la fin, ne parlons même pas de Buenos Aires ou de Liège qui sont pratiquement incompréhensibles. Bref, ce fichier est inutilisable tel quel. Mais il se trouve que sur le bureau, je possède un autre fichier CSV contenant l'orthographe correcte de toutes ces communes, ainsi que d'autres communes d'ailleurs. L'idée du fuzzy matching, c'est de comparer toutes ces orthographes erronées avec le fichier de référence et de matcher, d'effectuer une concordance entre les deux lorsque l'orthographe est plus ou moins proche. Pour faire cela, nous allons devoir télécharger un petit plugin d'OpenRefine. Ne prenez pas note de l'adresse où il se trouve, je l'indiquerai en dessous de la vidéo. Nous téléchargeons donc ce plugin qui est sous la forme d'une archive Java. Nous l'enregistrons par exemple sur le bureau. Et chez moi, il se trouve ici, dans un fichier fuzzy matching. Et il ne sert à rien de cliquer dessus, ce n'est pas comme ça qu'on l'utilise. Pour l'utiliser, nous allons devoir lancer une invite de commande. Je sais, ça fait toujours un peu peur, mais comme vous allez le voir, ce n'est pas du tout la mer à boire. Ouvrons par exemple le PowerShell. Nous devons indiquer java-yar pour indiquer que nous voulons lancer le programme Java et ouvrir une archive Java. Nous devons indiquer le nom de cette archive. Il suffit de taper les deux premières lettres de son nom, reconcile CSV 012 yar, et ensuite il suffit de cliquer sur tabulation pour que le nom soit autocomplété. De la même manière, nous devons indiquer le nom du fichier CSV de référence, bonfichier.csv, le nom de la colonne qui servira au matching, c'est la colonne qui s'appelle commune, et ensuite le nom de l'identificateur unique de cette colonne qui s'appelle chez moi ID. Une fois que nous avons indiqué tout cela, il ne reste plus qu'à appuyer sur Enter et le service est lancé. Nous allons voir comment l'utiliser. Pour cela, nous allons revenir à notre projet OpenRefine. Dans la colonne qui contient les noms de communes erronées, nous allons cliquer sur Reconcile, Start Reconciling, et ici, ajouter un service standard de réconciliation. Pour ajouter ce service, il nous faut un URL qui est http://localhost2.8000/reconcile. Là aussi, c'est quelque chose qu'il suffit de faire une fois, on ajoute le service, et désormais, ce service de réconciliation est enregistré. Comme nous voyons ici, il est correctement configuré. Nous pouvons cliquer sur lancer la réconciliation et tadam, en un instant, parce que nous n'avons que 10 lignes, nous avons effectué le matching entre les noms erronés et les noms corrects qui se trouvaient dans le fichier CSV de référence. Dans certains cas, la comparaison est claire. Charleroi, par exemple, il y a 80% de chances, estime le logiciel de fuzzy matching, qu'il s'agisse de Charleroi, ce qui est effectivement le cas. Pour Liège, c'est un peu plus compliqué. Le CH induit le système en erreur. Il pense que ça doit être Binche, alors qu'il s'agit de Liège. Là, seule une intervention humaine permet de discerner le bon. Namur, pas de souci. Louvière, c'est effectivement la Louvière. Binche avec 3 S, c'est effectivement Binche. Molenbeek, écrit comme les Français le prononcent, c'est bien Molenbeek-Saint-Jean. Fontaine-l'Évêque, même Buenos Aires a été correctement reconnu. Bref, pour les autres noms de communes, nous pouvons aller dans Reconcile, Action, et cliquer sur matcher chaque cellule avec son meilleur candidat. Et tadam, nous avons réconcilié nos noms de communes écrits n'importe comment avec leur bonne orthographe.